Саха итэҕэлинэн Орто дойдуга айыы аймахтара олороллор уонна олус үгүс иччилэр бааллар. Туох барыта иччилээх, киһи саамай ытыктыыр иччитэ уонна соҕотох киһи курдук көстөр быһыылаах Аан Алахчын Хотун буолар. Кини сир-дойду иччитэ буолар. Кини киһини ыарыыттан, өлүүттэн, абааһыттан харайар. Аан Алахчын Хотун. Түбэлтэ, ата түбэлтэ буолла да миигин кытары буолбут били дьикти туохтар буолла дии. Аха. Аны кыра хаспар хайдах буолбутун хайыам һэ. Кыра хаспытын аҕалаан диэбит курдук. Наар буолбат. Мин буллаҕына кыра сылдьан ата ити чэ 9-8 ыйын хаастаахтарым буолуо. Ол кэмҥэ туохтан көһөн кэлбиппит. Дэриэбинэттэн улус районугар көһөн кэллэхпит дибит да уже куорат иин булалахан оҕус дии. Онно көһөн кэлбиппит, онно буллаҕына иһин биир били хаҥа кэлэр дьоннор бары дьуккаахтаһан олордохпут дибит да. Аны ийэбинээн бииргэ төрөөбүт эдьиийэ, э, балтылара олорбуттара, онно мин олорбутум. Ийэм эдьиийин дьиэтигэр олорбуппут дьэ бары кып-кыракый биир хостоох дьиэҕэ. Мин буллаҕына наһаа куттанар этим. Дьиэттэн ийэм буотах. Тетябыттан диэххэ булла дии. Ийэм бииргэ төрөөбүт балтытыттан куттанар этим. Тоҕо диэтэргин кини буллаҕына иһэр этэ. Дьэ короче. Аха. Аны буллаҕына баһаалыста оннук испэтин эрэ диэн күнү быһа үҥэр этим. Күн аайы. Утуйан турдум даҕаны. Аны буллаҕына истэҕинэ тоҕо эрэ миигин булар идэлээх буолааччы. Аха. Аны били туох буллаа дии, кыракый буллаам диһим биир. Олох наһаа маннык туох оҕуста. Та ньиэрбэ игин диэбит курдук хин бир ньиэрбэн иин баранар булла дии. Уонна били улахан дьоҥҥо игин тоҕо эрэ кэпсээбэт эбит. Короче, оҕо оннук били ыараханы чувствуйдуурубун иин диэбит курдук. Дьэ оннук олордоҕум дьэттэн. Оскуолаҕа үөрэнэбин, ийэм үлэлиир, ийэм биир хаамай кыра балтылара манна куоракка үөрэнэ киирэр, өрөбүлгэ тахсар, ханньана диэбит курдук хэп. Уонна буллаана ото ол ортотооҥу балтыта буллаҕына үлэлиир этэ. Уонна онно тэҥҥэ олорор буллахпыт дии. Аны ардыгар сууткалыы барааччы. Онно киин буллаҕына олох били босхо курдук хананааччым. Как будто свобода курдук, облегчение курдук буолааччы. Чэ онно кырытта, онно кырыттым, хас сыл игин ааста буолуо, һэ. Та өр хоҕус буолбута. Аны кэнники били улаатан куотар игин буолбутум. Уже 9-10 игин хаастанан бараммын туохтарбар подругаларбар иин барааччыбын диэбит курдук дьүөгэлэрбэр дьиэлэригэр оннук били сурах биир тарҕанар бо оннук испит үһү диэн хураҕы иһиттэхпинэ сразу дьиэбиттэн бараалааччыбын онну буллаана иһин биир ардыгар аймахтарбар иин бардахпына кэрэтэн кэлээччи диэбит курдук чэ короче инник булуур аҕай этэ тоҕо эрэ чуолаан туран миигин диэбит курдук һэ чэ оннук буолла аны туохха били аһар наардаабытын иһин манна Дьокуускайга эмтэтэ киллэрдилэр Арай. Аха. Аны ху олоробут это били ыйын курдук эмтэнэллэр быһыылаах да. Аны арычча өр соҕус ыйын буолбута быһыылаах. Оннук эмтэнэ киирдэ, онтон буллаҕына чэ өр өтөр буолбата. Хобуоннаатылар ийэбэр куораттан. Бу аймакыт буолар да диэн кэпсэтэллэр быһыылаах улахаттар кэпсэллэрин истэр буллаам дии биир кыралары чугаһаппат буллахтара дии. Аны чэ тугу эрэ кэпсэтилэр индэстилэр һэ. Онтон буллаҕына чаасыныгар иҥ буолуо, били кухняҕа аһыыларын кэпсэтэллэр диэбит курдук. Ол онно истибитим. Туохпут, оо, балтыбыт куһаҕан буолбут үһү диэн. Аха, ону истэн бараммын хайда эрэ оннук билигин этэргэ короче ыарахан курдук һэ. А так ол, ол кэмҥэ ынырыктык чэпчээбитим да мин. Олох били миэхэ сүктэр сылдьыбыт туох дьэ түстэ диэбит курдук. Били груз диэбит курдук да. Аха. Чэ, испэр хайаатым астынным аҕай иһин биир чугас киһи буолла дии, иһин биир хуох буолла, иһин биир хомолтолоох. Ону буллаана дьоннук кэм ааста, уже харайдыбыт, игин диэбит курдук, оҕолору иһин биир чугаһаппаттар, оннукка онно били тоҕус күнүн хайыыллар дии, дьон атааран бараннар. Тоҕус күнүгэр чэ бэлэмнэһэртилэр, тоҕус хонуга буолла. Мин буллаҕына һылайын охтон хааллым чэ. Күнүс где-то төрт ыйын часка буолуо. Аһаа. Онон артык баттаттым. Оһутаммын истэбин дьэбитэр киһи баата буллаа дии. Оһутан истэбин, уна буллаана арай кини хаҥата иһиллэр. Ол дьон хаҥарарын быһыгар. Кини хаҥата иһиллэр, уна буллаана кыыс ханна баарый игин диир. Аны буллаана миигин хайыыр, короче. Мин уже хэрэйдим. Эмиэ миэхэ иһэр что ли? Хуох буолбута буолбатах да диэн долгуйдум аҕай. Оннук ытан эрэммин. Аны буллаана били олох утуйа сытар курдук кубулуна сытабын. Онно миэхэ эрэ чугаһаабатын диэн олох били кытаанахтык утуйа сытар курдук кубулуна сытабын. Аны иһин биир кэллэ. Онно буллаана кэл бардыбыт Толикка барыахха эрэ иһин диэтэ. Ото хайыахпыный били туох иһин олох ынырыктык четкайдык истэбин. Лук жардина турарын, ол лук жардаммыт лук ыта кэлэрин игин бартын чувствуйдугун һэ. Ону тураммын туалекка бардым. Кинини кытары батыстаҕым дии. Ону баран бараммын, короче, онно туоҕун кистиир миэстэлээх этэ. Аргытын кистиир миэстэлээх этэ. Ханна гыннын иһин диир арай. Ону билбэт буллаам дии. Хуох да хуох диэбит курдук. Ону билбэппин, мин батаҕым иһин диибин. Ону уллаана туоҕа иһин кэлэр, били аргытын ыһыта кэлэр, били киһи чуп-чугас туран хаҥардаҕына били кыратык капелькалар түһэллэр бутта оннуу киин олох чисто барытын чувствуйдуһун короче. Ону тиэрэ ытараас да ирдээн аҕал диир. Ийэн ылбыт буолуохтаах иһин диир. Чэ короче. Оннук курдук наһартык грустаата оттон. Ону буллаҕына билин баран ыйытыам иин диһатыбын, миигин ыыт иин диһатыбын. Хоох эйигин олох ыыппаппын. Мин буллаҕына оһох буолбутум тоҕус күнүм буолла диир. Хэп, аны бу бүгүн бүтэһик күнүм диир короче. Хэп, миэхэ оннук гынан туран уонна өйдөөн кэбис мин эйигин иһин биир маны сылдьыаҕым диир короче мантан ылата. Чэ оннук курдук уһуктан кэлбитим ороммор наһаа ынырыктык олох барыта туох буолан көлөһүн буолан бараммын оннук курдук чэ быраһайдаһан барбыта диэбит курдук тетям. Өссө элбэх биэриини көрүөххүн баҕарар буоллаххына, мин ВК каналбар донатер буол. Бу өйөбүл мин хамаандабын кынаттыыр. Маны тэҥэ махтал быһыытынан ыйыҥ аайы ВК донорга эрэ тахсар анал биэриилэр эйигин күүтэллэр. Ити буллаҕына били куһаан тыын дии били сиэмэх иччилэр игин түүн тахсаллар дииллэр дибат да түүн тахсаллар сээп аны сөпсөһөбүн онно буллаҕына өссө күнүс эмиэ тахсаллар эбит ити буллаҕына күнүс борук-сорук кэмҥэ эбиэт бүппүтүн кэнниттэн үстэн чэ түөккэ иин диэри точно тахсаллар эбит ол оннук кэмҥэ араас хара дьайдар эмиэ буолар чаастара эбит диэн кэтээн көрдүм бу уопсайынан олорорум тухары диэбит курдук ити куһаҕан туохтарыҥ буолаллар кэмнэрэ оннук күнүс эмиэ буолар чаастаахтар эбит где-то икки аҥаартан иин диэбит курдук чэ ити борук-сорук кэмҥэ эмиэ после обеда на ужин барар кэмигэр үлэ бөҕөтүн үлэлиир буллахпыт дии дэриэбинэ иһин биир дэриэбинэ таһырдьа үлэтэ бүппэт диэбит курдук ньиридэрбитин уулаттаан иин диэбит курдук хэп уу уу баһан дьэдьэннээн киирэн иһит уос уот хомуйан диэбит курдук ону барытын үлэлээн баран чыкыратык утуйарга сананным күнүс Чэ онно эмиэ утуйан баран баттатааллаҕым дии. Баттаттым, ону ол баттаттахпына эмиэ илэ сылдьар курдукпун һэ. Туохпар оо итии баайы күн буолбут, куйаас баайы күн буолбут, киирэ төллүөххэ диэн хотторбун бараммын били хотонунан игин аллараа киирэн төллүүбүт өрүскэ. Аха, Өлүөнэ өрүс протоката барар, ол онно киирэ төллүүбүт. Аха, дьэ онно баран истим, арай вообще ким да суох. Ото ол кэмҥэ обычно ким да суох буолааччы. Вообще Билигин даҕаны оннук курдук. Бары занятыйдар иҥин диэбит курдук иллэҥ сылдьар киһи мээнэ суох буолар. Түһэн истэхпинэ туох турар? Туох эрэ маннык силуэт турар. Туохпар. Күрүөҕэ. Хотон аттыгар. Аһаа. Аны туох айылаах эбитэ буоллаҕай диэн ту бэйэм территориям була куттаммаппын, хорсуммун. Аһаа. Түһэн истиим, онно буллаана арай үчүгэһэн истэхпинэ оҕонньор эбит. Нучча оҕонньоро дэлби ыраалбыт дьэ где-то примерно тоҕуон чэ тоҕуонтан таххайын хаастааҕа буолуо оннук курдук только сэргэх соҕус наһаа били буккуллуу тиин буотах ону буллаана били туох комбинезоннаах эрэ турар курдук һэ Онно була туоҕа суох. Били оо куйаас буолан маннык таҥныбатаҕа буолла дуу диэн ханыыбын чэ испэр. Ону буллаана оннук ханыыбын, ону буллаана хараҕын көрөбүн, хараҕа олох дьэп-дьэҥкир гоп-голубой өҥнөөх. Кыраһыабай бай өҥнөөх хараҕын өҥө. Аха, нуучча диибин, аны буллаана ып-ырыгаан, аны буллаана хайа хайыы дьааный манна хантан үттүн диэн сахалыы өйдүүр диэн хайыыбын, өйдүүбүн бэйэм. Да биһиэхэ дэриэбинэбитигэр эмиэ оннук дьон элбэхтэр. Аха, нууччалар били сахалыы хаҥыраллар диэбит курдук. Аха, ну улаханнык урбахабын сахалыы кэпсэттим. Сахалыы эппиэттиир үчүгэй баайдык. Ээ, бу хынньана турабын диир. Хата. эйин көрүстүм диир. Били бириэмэлээххин доо оонньуохха диир. Хаартылыахха диир, короче. Били тыаҕа эмлэлээбит киһи буоламмын, чэ хаартылыыбын, хаартылыырбын ордоробун инни астынабын диэбит курдук һэ. Аны мин эмиэ тугу да гынарым суох буолла. Чэ оонньуохха диэн буолла. Чэ аны хаартылаатыбыт. Аха, аны буллаҕына киир бэтэрээ диибин. Күрүө нөҥүө. Суох диир. Олох киирбэт. Ача күрүө таһыттан туран оонньуугун да диибин. Күрүө таһыттан туран оонньуом диир. Миэхэ анньа көҥүллэммэт инньэ киирэрим диир. Аны ээ чэ хэп оннук да буоллун диэтэҕим дии. Чэ онно оонньоотубут. Хоттум. Оо, дьэ хоттор ээстим дии диир. Аха. Аны чэ аныска өссө кэлиэҕим дии диэтэ. Тук онтон уһуктан кэллим. Аа, тахас эрэ күн ааста диэбит курдук. Аны эмиэ күнүс утуйааччы буоллум. Ти күнүс утуйдахпына быдан түүллээх буолар эбиппин. Күнүс утуйааччы буоллум, аны эмиэ ол кэммэр тиийэн кэллим. Ол киһилиин турар кэммэр. Аны, о, хата кэллин даа диир. Били продолжение курдук. Аха. Аха, эн бара иликкин что ли диибин. Вот это эйигин кэтэһэн турабын диир. Аха, хаһан кэлэргин. Кэтэспитим ыраатта хас эрэ хонук буолла диир, эмиэ ровно утуйбутун курдук хэп. Аха, аны буллаҕына, чэ, аха, чэ дальше оонньуохха диир. Били ааска эн хоппутун, били туох, ким олох конкретно хотуор диэри диэбит курдук, үс үскэ эн диэбит курдук хэп. Аха, чэ бардыбыт өссө биирдэ. Эмиэ хоттум. Аха. Аны туох дьэ туох айылаах баайтай диир. Аны нермедде, нермендиэн баҕарар курдук. Били тииһин иин көрдөрөр һэ. Аны тииһэ игин ыныркаай. Короче, били кырдьаҕас киһи гиэнэ. Аны чэ эрэ киһи быылаах диэн аатым уже ики сырыы бар. Аха, тэн эмиэ уһуктан кэллэҕим дии. Онтон буллаҕына уже хаста күн буолбата. Уже где-то сыл аҥаара ыйын ааста буолуо. Утуйдум. Үөрэҕим кэнниттэн уже били кыһын бо дии үөрэнэ иһин буллаам. Утуйдум ону буллаана ити күнүс курдукка утуйдум эмиэ. Тиийдим ол сайыҥҥы күммэр эмиэ. Куйаас үчүгэй күҥҥэ. Аны тиийдим аны буллаана туоҕум чэ ол киһим буллаана били туохха киирбит. Хылгылар сылдьар хирдэригэр. Били мин территориябар олох киирбэт. Били күкүр диэки киирбит. Аны хайа аны маннык хаҥа уровень буолла да эйиэхэ диибин. Аха, били через забор киирдэҕэ диһин бир, только аһылгылар сылдьар сирдэргэр. Аа, то пока манна киириэхпин иһин диэн буолла. Чэ, оонньоотубут. Оонньоотубут эмиэ ону оонньоон баран аны мин хоттордум. Хотторон баран аны киһим нартык үөрдэ, олох үөрэн айаҕа хайаалла, били дьаллайаалла, дэлби үөрэ аалла. Аха, ну туохтаах улааттана эйэҕин диэн ыйытабын. Ото бу туохпун бэлэмниибин диэтэ. Короче, эн хоттордоххуна диэн кэпсээтэ онно. Били комбинезона улахан байда размера. Аны тотах по размеру таҥныаххын иин диэн эттэҕим дии. Улахан байны кэтэ сылдьаҕын диэн. Аны буллана уох бу мин оннубар түстэхпинэ ровно буолар игин диэтэ. Аны хайдах улаатайын диэтэҕим дии. Мин манна кырдьан эрэ хаартылыыбын, ону хотторбут киһини сиибин диир короче. Аха, уонна ол аха ол иһин айаҕа оннук үөрэр эбит, тииһиниин көрдөрөр эбит, дьаллайар эбит, һэ. Аны уллана астыннаҕай, аны били илиибин тыытар короче. Аны тыытыма диибин, хадыр маннык сухой бай илиилээх. Аха, мээнэ таах бэриниэм хуоҕа диибин, һэ. Ол комбинезоммун буллаҕына, маны мана игин сиэт билигин эн хоттордоххуна аныгыскыга игин сиэтэхпинэ бу комбинезоным ровно буолар диэтэ. Уонна хайыыр эбит, эдэрбэр түһэбин диир короче. Төһөннөн өр аччык сылдьар эбит, оччоннон били кырдьаҕас курдук буолар эбит чэ короче. Оннук дьиибэ байдык оннук түһээтим. Онтон эмиэ хүтээл ол киһим. Аха, аны били уже ол оннук кэпсээбитин кэтэ уже куттанабын. Холобура күнүс туйуохпун. Ону төһө да утуктаатарбын ыртык тулуйабын киһээҥи диэри диэбит курдук. Киһэ түйдэхпинэ кэлбэт. Тоҕо эрэ күнүс түйдэхпинэ кэлэр. Уже хүрбэлээхпин иһин буолуо. Аха. Те ол туһунан игин уже умнаам дии. Умнан бараммын эмиэ уже студенныы дьоммун Һылайаммын эмиэ чэ күнүс утуйдум чэ общагаҕа им быһылаах. Аһаа уум кэлэммин утуйа аллым. Да олох арай ол сирбэр баар буола түстүм. Ол киһини көрбөппүн. Только били уже хэрэх. Наһаа үчүгэйдик били сайын үчүгэй булааччыбыта чуумпу баҕайы күн тыгар, былыттар усталлар игин диэбит курдук. Кыратык тыал оонньуур игин диэбит курдук. Аһаа күп-күөх от игин, күп-күөх халлаан. Оннук курдук һэп. Наһаа үчүгэй олох салгына иһин наһаа үчүгэй олох чисто барытын чувствуйдуун һэ. Аны ол киһибин эрэ көрсүбэтэрбин диэн үчүгэй байдык ол хөтөллүү барар суолбун отто баран истэҕим дии. Күрүөбүттэн тахсыбатым да успейдаан. Күкүр кэнниттэн тахан кэллэ дэ. Барбын оонньуохха диир. Оонньуу иликкинэ таххыма мантан диир. Олох таһаарбат. Таҕыстахына мин иннэ тиийэн сразу лаппа тутан иһибин диир короче. Күрүөҕүттэн таҕыстаххына. Түү да туох да баайта буоллара оонньуур буллаҕым дии. Чэ оонньоотубут, то уже осознанно оонньуубун. Мээнэ таах буолбатах. Били хотторботох эрэ киһи диэн санаалаахпын. Оннук сыһыаннаһар эмиэ туох курдук дии санаабытым онно онно били бартыгар серьезно сыһыаннаһар эмиэ табыллыбат курдук эбит. Вообще буолуохха диэбит курдук аха. Олох олох барыта идеально буолуохтаах диэн. Ох, оннук хайда эрэ наоборот буолар курдук эбит. Аха, онно буллаҕына чэ туохтарбын ийэ мунньахатаатым улахан хаартыларбын. Онно буллаҕына биир хотторуулаахпын, икки хотуулаахпын буллаа дии. Чэ билигин да хоттордохпуна иһин биир били наравне буолар диэн буолла. Аха. Онтон буллаҕына Оонньоотум, оонньоотум, туустарбын мунньахатыыбын, били улахан хаартылары олох кэлбэт, бара турар да бара турар диэбит курдук. Киһим буллаҕына айаҕа дьаллайартан дьаллайан иһэр, били уже ааҕар буо кини хаартын иһин биир. Мин эмиэ ааҕабын ханнык хаартылар. Киниэхэ буллаҕына иһин куһаҕан мөлтөх хаартылар кэлэ-кэлэ баран иһэллэр. Миэхэ улахан хаарты кэлбэт, мөлтө улахан хаартыларым ол мөлтөхтөргө баран иһэр буллахтара дии. Чэ оннук курдук уже били хомойуох санаам кэллэ, уже хоттордум диэн. Это чахчы хоттордум. Дьэ олох комбинезонун маннык тардан уже олох бэлэмнии турар. Аха. Үөрэн олох айаҕа дьаллайбыт диэбит курдук 100-500. Аха. Дьэн уллаҕына ааҕыстым. Ол аахсан бараммын туох диэтэ. Били наравне боллубут диибин. Олох илиибин тутан баран ыыппат. Аны олох кытаанахтык тутар. Аха. Олох дьэ бу ыыппаттыы, олох бу сиирдии тутан турар. Аны уох диибин, биэрбэппин. Э, өссө биирдэ оонньуурбут хаалла диибин. Аха. Аны була, маннык гынар өссө. Чэ билигин наравне боллубут диир. Аныскыга буллаҕына оонньуургар өйдөөн-төйдөөн оонньоор диир уже. Аха, мин эппит тылларым мээнэ таах тыллар буолбатах диир. Чэ, короче, хэрэтии бээтин хэрэтэр инник диэн. Аха, чэ бу сырыыга ыытабын диэтэ. Аха, аныскыга олох бырастыгыным уоҕа диэтэ, короче. Ол кэнтэн түһүүлүкпүн. Так, дьэ билигин буллаҕына хаамай бу недавно буолбут случай кэпсиэхпин баҕарабын. Ити буллаҕына 2020 сылга буолбута. Ага, бес сылын, алта сылын ырааттыр буолла дии уже. Ага, ровно бу 2020 сыл, ага, бал молодежи буола сылдьар, республиканскай. Россия моя история. Чэ, онно үлэлээн хамнаныы аҕай буола сылдьабыт. Мин буллаҕына бэйэм үлэбин оҥоро сылдьабын, онтон онно артыыстар да бааллар, организатордар да бааллар, режиссердар, ырыһыттар, чэ бары активнай молодежь, республика молодежа барыта кутуллан сыртаадыбыт да. Аха, чэ, оннук үлэлии сылдьабыт бары биир туоҕунан. Аха, ону буллаҕына, чэ, үлэбит туоҕа бүттэ. Бүтэн эрэр тэтимэ, аха, ону буллаҕына биир ырыһыт уол кэллэ. Наташ, давай миигин таксилыыгын да мантан түн диэтэ. Мин хас да иһиринэн сылдьан ыллыахтаахпын диэтэ корпоративтарга. Аны, а, не вопрос диэтэ, мин миэхэ кырата хаччы төлүөм диэтэ. Аха, били такси ыҥыра-ыҥыра кэтэһэ-кэтэһэ маны миэхэ халаалаах буолааччы диир. Аны зато бэйэбит тэҥҥэ үчүгэйдик кэстэ-кэстэ сылдьыахпыт диэтим. Аха, э, давай диэтэҕим дии, мин эмиэ аралдьыйа таарыйа. Аха, давай барыахха диэн буолла, тем более манна куоракка ийэм баар, оҕолору көрөр киһи баар. Аха, үөрэ-үөрэ чэ. Бардыбыт. Аха, хомуннубут, хайаатыбыт. Аха, массыынабытыгар таххан чэ олор туохтарын эттэ барыахтаах ирдин хин балай эмэлбэх этэ ханна ханна түөт иин биэс түөт иин хиргэ сылдьыахтаах быһылаат эбит чэ чугастартан это бириэмэтинэн барар буллаа дии заказтаабыт бириэмэлэринэн онто хаҕалаатыбыт бастаан галаксига һырттыбыт иһин өр хаос буолбута хастарыаны ынныыр быһыылаах билбэт буллаам дии просто кэтэһэн олоробун диэбит курдук ыллаан таҕыста онтон буллаҕына Чон хыртыбыт, хаста сиргэ хыртыбыт, ол кэнтэн буллаҕына, чэ билигин хаамай ыраах сиргэ барабыт иин диэтэ. Бириэмэм чугаһаан эрэр диэтэ. Аны ханна ин диэтим? Маганский тракт диэтэ. Ой, туох баар онно диэтэҕим дии. Онно туохтар бааллар эбит диэтэ. Банкетнай заллар бааллар үһү. Аха. Ол банкетнай туора заллар бааллар, ол онно корпоративка ыҥырбыттар, онно барыахтаахпын. Рах байдаа ин диэтэ. А, рах оҕус эбит дии диэтим. Мин массыынам утеплениета суоҕа ин диэтим. Били тас өстүөкүлэлэрэ уһуохтар тас били кытыынааҕы өстүөкүлэлэрэ иһин уһуохтар чахайдара гынан айаннаан көрөр инибит диэн буолла дьо аны ынырык тымныылар тураллар хаатар биэһэнтэн аллараа диэбит курдук аха чэ айаннаатыбыт аха куораттан таҕыстыбыт эрэ уһуох эрэ олох түннүкпүтүн барытын маннык хамылаа иһэр тымныы били тардаа иһэр туоҕунан. Чайнаатыбыт, аны куораттан тахсыыбыт олох били туох курдук. Ол Маганский тракка киирибит олох конец света курдук. Уот күөс барта бүтэ алла, хаус хараҥа, фарабыт нэһиилэтигэр, түннүкпүт барта тарда эстэ. Аны маннык гына гынабыт айанныыбыт, ол кырыабытын ылалабыт. Аха. Аны буллана радиобыт иин бүтэ алла, олох кромешная тьма, уонна тишина буола алла. Уу, чумпу. Массыынабыт эрэ уу диэн тыаһыыр. Аха, чайнаан истибит аны буллана Ол чуумпуну туох диэн вопроһунан аймаатым диэбит курдук. Да, бу манан өлбүттээхтэр дьэллэр да, көмө диэн ыйыттым арай. Аха, били Маганский тракт диэди дьавалааччылар бутта. Аха. Оннук ыйыттым, аны булан аха ин диэтэ. Оо, кутталаах бэйэбит дии. Били туох ин диэн түбэлтэлэри истээччин, били айнаан истэхтэринэ массыынаҕа олостоллор, кимиэрэ кимиэрэ көрөллөр ин диэни. Аны аха билээччим ин диэн били аны кэпсэтэн хаалаатыбыт ол тематыгар. Аны буллаана наан ырыктыы оннук буолбат ин түтүтүү ин диибит айанаан истибит. Аны киһим дьээбэлэнээччи буолла. Уа, көрүү ол ин диэтэ. Аны бүтэрээ ин диэтим. Туох напряженка оҕус булла. Хаус хараҥа ин диэбит курдук һэ. Туох да хаатыр үчүгэйдик көстүбэт, барыта туман, уонна туоҕум түннүгүм эбиитин барытын тардааһын баран олорор. Аны уллаана кэннээҥи сэкилээн көрөрө игин диир арай. Ээ чэ бүтэрэ. Чэ короче инник дьээбэлэн дьээбэлэн да дьээбэлэн буолла. Чувствуйдугун маннык комбат кэлэр дии иин диир. Аны бүт айка хайаан дьээбэлэнэн бүт наһаа улаханнык дьээбэлэнээри гынныбыт иин диэтибит. Ху чэ кэбис кэбис иин диэн тиийдибит дьоннук дьээбэлэнэммит банкетный залга. Аха. Аны хайдар били уже долгуйааллым. Били хайдар неспокойно буолаалла һэ. Били коска түүтэ дарбайар бутта. Ол курдук дэлби дарбайааламмар дьабын диэбит курдук. Аны уллаана Да, түргэн аҕысык таххаарыгын диэтим. Аха. Хорошо ин диэтэ. Аны тахсыбытын кэнниттэн маннык массыынабын били удобнайдык тахсар курдук гына эргиттим эрэ. Арай киһим уже таҕыста диэбит курдук. Хай уже бүттүн да диибин. Аха диибин. Мин спейден развороттанным эрэ диибин. Ээ да инде чэбэт иҥнин буолла. Төптөрү бардыбыт аны. Куоракка киирэр булахпыт дии ол банкетный залтан. Аны баран иһэммит эмиэ Ол дьэ билэн хаҕалаата. Дьэ ол көр, бу көр, уа индиэн эмискэ хаһытыыр иин диэбит курдук. Чэ бүтэр уже не смешно диибин. Уже күлүүтэ суох инник дьэбэринэн бүттү этим. Чэ куораппытыгар кэллибит, эмиэ хаста иһиргэ һыртыбыт. Ол ыллыахтаах иригэр ыллаан бүттүбүт. Өссө ырыһыт табаарыстарын ылбыта, дальше олору барыларын дьиэлэригэр тарҕаталаатаҕым дии. Тарҕаталаан бараммын, бэйэм дьиэбэр ровно үс чааска кэлбитим түүн. Ааны хаппытым, ровно үс чааска уонна уллаанча хуунан тараанан олох били төбөм ыттыкка тиийэн истэҕинэ арай ааммар таҥсыйдылар. Аха ту тут ким кэллэҕэй бачча түүннэри диэн буолла. Арай соседтар туох эрэ буоллулар дуу диэн баран ыйыттым. Кто там иһин диэтим. Аны ким да эппиэттээбэт. Кто там иһин диибин. Ким да эппиэттээбэт. Аны хайда хайда иһин диибин. Онтон били глазогунан көрөр буллаам дии. Арай туох эрэ көстөр. Түүлээх, бэргэһэ курдук. Урут били кролик бэргэһэтин кэтээччибит да кыра сылдьан. Оннук курдук бэргэһэ көстөр һэ. Ол кыра что ли диэтим. Аны били цепочкабын кэтэттим, онно арыйдым, маннык эрэ арыллар буллаа диэн. Аны арыйдым, аны буллаҕына арай көрөбүн чахчы оҕо турар эбит. Аа, где-то тоҕустаах уоннаах ыйым буолуо. Хайа диэн аатым. Бачча түүннэри бачча тымныыга тугун аһылдьаҕыный диэтим. Аны ула эппиэттээбэт, ыбылы тоҥмут эрэ диэн маннык туохтаахпын. Оннук дии саныыбын мин кимнин тоҕо эрэ. Хайа бу тугун аһылдьаҕыный түүннэри аны олох эппиэттээбэт маннык салыбырыыр эрэ диэбит курдук. Аны буллаҕына туоҕун ааммын цепочкатын арыйдым. Аһаны били уже улахан оҕустук арыйдаҕым дии көрөөрүбүн. Оннук кролик бэргэһэлээх били спецтаҥастаах ЖКХ-лар таҥастара баар буолааччылар телегрейка курдук оннуктаах улахан баанньа по размеру аха хаатыҥкалаах диибин ону була онтуката били маннык туохтук сылдьар маннык эрэ хабыллан сылдьар диэбит курдук ону били просто турар буллаа дии ону маннык кыратык арылларыттан платье көстөр Баттаҕа маннык тахса сылдьар, уонна сирэйэ үчүгэйдик көстүбэт. Ити подъездка уот уровно анарааттан тыгар дии, билигин били киһи сирэйэ үчүгэйдик көстүбэт, хараҥа эрэ буолан көстөр диэбит курдук. Аны хантан дьаҕаны хайа ханна баран иһэҕин муннун что ли бу бачча тымныыга ин диибин. Аны олох эппиэттээбэт. Аны маннык салыбырыыр эрэн хайда эрэ этим тардан киирэн барда һэ. Аны булланы били уһун буллаҕай туоҕа телегреккэ сиэҕэ, ону ол сиэхтэр арай тарбахтар таххан киирэн бардылар. Ол сиэхтэн. Ону ой диэн аатым. Ону ой абааһы буллаххына бар, киһи буллаххына киир диэтим. Олох киирбэтэ да. Аны бил хин бэйэм иэйим буоламмын били кыра ону хин хайаатаҕым дии. Туох диэххэ били материнский инстинкт диэбит курдук да хин биир кыра оҕо кыһалҕатыгар хин биир включайся гынар буллаан диэбит да улахан киһи. Аха. Аны буллаҕына чолох киирбэтэ. Билэ бааһы буллахына таҕыс диэтэҕим, бар диэтэҕим дии. Киирбэтэ. Онтон бээ ааммын өйдөөн көрдүм. Ааным обычно маннык арыллар бу. Арай бу ырыгы бөттүттэн хайда эрэ арыллар. Хайда хайдаҕайын диэтим. Аха били утуйбатах курдук ханаалаах буллаам дии. Аны все уже били уже куһаан тыын диэн өйдөөн ханаатым. Ааммын хабахатаатым. Ааммын хаппахабын били уһуктан кэллим. Уһуктан кэллим, оннук туу баттаппыппын что ли диэн баран ааммын сүүрэн тиийэн көрдүм. Хатаабыппын дуһуохту диэн. Аха. Хатанан турар да, по идее. Ону били хата бу түттэн арыллар этэ бутта дии маннык өссө кээмэйдээн көрдүм хайаабаккабын. Бэйэм бэйэбэр итэҕэйбэххабын диэбит курдук. Аха, бу түттэн бар диигин диэбит курдук. Чэ оннук ааста. Ху хата түүлэбит диэн барытын аһардаҕым диэбит да дии. Хас эмэ күн ааста, неделя ааста диэбит курдук. Чэ, какое-то время прошло. Онтон били оҕолорум кыракыйдар бу, аны суйталаан бараммын көтөҕөн таһаарабын ваннаттан, һэ. Хоттордоон бараммын, ону биирдии-биирдии таһаарар булам, киэннэрин хатаан көтөхпөппүн. Аны бастаан биир оҕобун таһаардым, оны таһааран иһэн үөрэ-үөрэ таҕыста. Көтөҕө сылдьар буллаам дии. Кини сирэйэ бу диэки буолар, көтөхтөхпүнэ, мин сирэйим ол диэки буолар. Иккиэн атын-атын сири көрөр буллахпыт дии. Аны анараа бэйэм хоспор киллэрэбин. То оронуҥ орон онно ванна кэнтэн онно хатааччыбыт диэбит курдук. Аха, аны хиребинэн киирдэм дии маннык хоско, онно эргиэммин маннык олордум һэ. Аны буллаана «Мама, а там девочка улыбается» диэтэ. «Ханна?» диибин. Ахан маннык эргийэн көрдүм һэ. «А почему она там наверху?» диэтэ. Короче, онно муннук текки ыйар. Ону мин артык куттанным. Олох тоноҕоһум туоҕа бартарыллаалла диэбит курдук, һэ? Уҥуоҕа тириитэ диэбит курдук, һэ? Бартарыллаалла. Ой, инник тиэмэ диибин, ким да хуоҕа диибин. А, да, индиэтэ. Чаннык үөрэ-үөрэ артыбыт. Онтон икки соҕобун таһаардым. Чэ, ол туһунан ону ханаан ыллым. Ол хайаан бараммын. Ол почему там девочка смеется диэбитин кэнниттэн. Ханаан ыллым, онтон уже били Аммын аппытым дуу, аппатаҕым дуу, киирсибит что ли, эйин диэн анаан ыллым. Ол Маганский трагы сразу анаан ыллым. Аха. Хайда-хайдаҕы долгуйдум отто ол кэнниттэн. Дьэ оннук эмиэ умнуллаалла, ол биирдэр эттэхтэрэ дии. Уже почти хылыҥар ааста. Арай дьүөгэм эрийэр. Наташ игин диир арай. Маннык эмоциональный хаос подругам. Ону вообще мне такое приснилось диир. Уну кэпсээн аҕалаата. Мин кимиэхэ да кэпсээбэтэх буллаам дьол туһунан. Башенник ону манна кэпсииригин солом да суох диэбит курдук. Аха. Эн дьиэҕэр сылдьар курдукпун диир. Аха. Ону буллаана туох диир. Балкоҥҥа сылдьабыт диир, аны буллаана оҕолор ыҥырбыттаргар эн дьиэҕэр киирдин. Оҕолорго диир. Аны буллаана эйин кэтэһэ сатаан бараммын мин эйигин эн кэннигиттэн эмиэ кэрэтэн киирдим диир дьиэҕэр. Аха, бу балкоммутугар сылдьар буллахпыт дии. Бу дьиэбитигэр аха. Аны буллаана туох диэтэ? Арай баран иһэбин диир дьиэҕинэн. Залгыттан таҕыстым диир. Аны кухняны аастым диир. Ону ити уһун баа коридордааххын дии диир. Ол хоһу көрөбүн, бу хоһу көрөбүн, ол хоһу көрөбүн, бу хоһу ханна да суоххут диир. Ону бүтэһик хоско кэллим диир. Онно көр киирдим диир. А там девочка сидит диир. Арай кыыс олорор диир. Эс диибин. Эн ону эһэр оҥу түрдүөр кыыс олорор диир. Эс диибин. Аха, аны чекапсян описывайдан хаалаата. Оннук баттахтаах, үрүҥ былаачылаах, хэрэй шүдүк көстүбэт, хадара кирдээх баайы, тарбахтара илиитэ эн кирдээх баайы диир, короче, һэ. Ровно описывайдаата, һэ. Аны эс даа диибин. Аха, аха диэтэ. Аны кимҥиний, кимҥиний диэн ыйыта сатыыбын эппиэттээбэт киһим диир. Аны буллаҕына, ээ кэл манна диэн баран илиититтэн ыллым диир. Ол ылан бараммын олох наһаа ынырыктык хайаатым диир. Куттанным диир. Тыбыс тымныы үһү короче. Аха, тыбыс тымныы. Ону буллаҕына ылан бараммын олох били туогунан оккубут курдук хайаатым диир. Били озарение курдук кэллэ диир. Мин бу кыыһы билигин ханна эрэ гыныахтаахпын диэн. Аха, аны буллаҕына били куһаҕан тыын диэн билбит сразу ону була бу дьүөгэм дьиэтиттэн таһаарыахтаахпын диэн маннык программалана албыт короче һэ аны буллаан ылбыт онон кэл эрэ манна хантан сүттүгүнүй хантан кэллигиний киптэн сүттүгүнүй ханнык дьиэттэн кэллигиний диэн коридорга таһаарбыт. Коридорга таһаарбыт онно буллаана хайда икки барбаккыный диэн ыйытабын ол тухары телефонунан көстө сылдьар буллахпыт дии. Үһэ таххыбытым ээ диир. Үһэ таххыбытым диир манна. Мин бастакы этээскэ олорор буллаам дии. Аны оннук ааннары тоҥсуйа-тоҥсуйабын, соседтаргын тоҥсуйа-тоҥсуйабын хайаатым диир. Үһэ, башы үһэ тахсыбытым диир. Бүтэһик этээскэ. Аа, это мантан ким эрэ эйигин буларын диэн баран хааллара ааспыт үһү. Үһэ этээскэ. Хаһан буолбута ити диэн ыйыттым сразу. Бу недавно уһуктан эрэ баран кэпсии олоробун эйиэхэ диэтэ. Арай, черт индиан боллум мин. Сразу туус ыллым, сразу били таһаарбыт диэн, ол аата били киирбит диэн уже биллэҕим дии мин. Аха. Ол, ол кэмҥэ өссө киирбит эбит миигин кытары ол Маганский траккантан кэлбит күммэр киирсибит эбит, оказывается. Кини оннук түүһүр буллаа да. Сразу ааны миннинер туус кута оҕустум, сразу дьиэбин барытын туһунан сууйбутум ол күн, ааммын иин барытын туһунан сууйбутум. Эмэгөт бөтүн ыйаабытым ааммар. Аха, ну буллаана үөһэ тээскэ хааллардым диэбитин кэнниттэн тустаан ыйын бараммын успокоюсь буолан бараммын дьэ кэпсээтим киниэхэ. Наташ диир вообще. Серьезно что ли? Эн куттаамарыы миигин диир. Бэйэтэ куттанна. Аха, ровно. Мин ээх кэпсээбэтэҕим дии диибин. Ох, серьезно этэҕин что ли диир. Вообще итэҕэйбэтэ. Мин хантан кинини билэбин өчө, мин хантан вообще кинини көрдүбүнүй диир. Ровно. Хантан билэммин эйиэхэ вообще кэлбиний түүлбэр диир. Аха. Ол аата миэхэ чоҕуна ол күн били аһары дьээбэлэммиппитин иһин буолуо дуу, эбэтэр били эппиккэ диэри чахчы били кладбищеннан баран иһэн айанныы сылдьан били муммут дууһа олорсубута буолуо дуу диэн түмүккэ кэлбиппит кэлбитим отто бэйэм. Ол тэҥҥэ айаннаабыт артыыспын кытары киниэхэ кэпсии иликпин. Баҕар көрөр буллаҕына баҕар билиэ. Аха. Ону буллаҕына оннук туох эрэ все-таки ол күн кэлсибит эбит биһитин кытары. Кыракый 90 хаастаах кыыс кэлсэн манна аҕыйах кэм миигин кытары олорсо сылдьыбыт эбит бу биһи дьиэбитигэр тэҥҥэ. Ото дэриэбинэ киһитэ буолан били тыаҕа иһин сыстыгастаах буллаан дии. Онно буллаҕына тыаҕа үлэлии сылдьыбыт кэммиттэн игин наһаа астынабын, ол кэмнэри наһаа сылаастык саныыбын. Ол да иннинэ сылдьааччыбыт тыаҕа доҕордорбунаан, атастарбынаан. Онно буллаҕына били иһин биир сылдьан бэйэ-бэйэҕиттэн үөрэнэҕин. Аха, бу маннык тутта хапта сылдьыахтааххын ыйын диэбит курдук. Мин холобура атастарым буллаҕына оччолүгэр хаастаах дьон буолбатахтар этэ. Хим биир тэҥ хаастыылаахтарбыт этэ, но хим биир олох убаастаан киһи быһыытынан сиэринэн туомна сылдьар этибит. Хоҕотох кыс буоламмын игин олох толлубат этим. Хим биир оннук эр дьону кытары сылдьыһар этим. Тоҕо диэтэхиргин били олох иитиибит оннук этэ, атын этэ холобура. Били эдьиий балты, убай, брат курдук бэйэ-бэйэҕин кытары били манна үчүгэйдик убаастаан бэйэ-бэйэҕин өйдөөн өйөөн сылдьаҕын диэбит курдук. Ол оннук ийэм да ыытарата холобура, эһээм да ыытарата көҥүл тыаҕа бараалааччыбыт. Кустуу, балыктыы, кэрийэ диэбит курдук һэ. Аха, чэ оннук сылдьаммын арай туохха үлэҕэ ыҥырдылар. Үлэлээн көрүөхпүн баҕарбаххын дуо диэн. Үлэлээн көрүөхпүн баҕарабын диэтэҕим дии. Гид-проводник диэтилэр. Чэ, бастаан гид-проводнигынан киирдим үлэҕэ ыарахан этэ. Били туоҕа ыарахан этэ. Били барыта таас игин буллаа дии. Аха. Аны буллаана, чэ төһөр тулуйарын эбитэ буоллара иин диэтилэр. Били киһи сүүрбэт көппөт иин диэбит курдук. Ыккый ойуур, барыта таас, нар үһэ таххаҕан аллараа түһэҕин диэбит курдук. Аха, чэ оннук олордум. Чахчы ыарахан этэ. Атастарым буллаҕына нөҥүө Америкалыыллар этэ. Эмиэ тыаҕа буллаа дии. Өрүс нөҥүө. Эмиэ тыаҕа. Аха. Төннүк бастакы ыһылым ааста үлэлээтим. Били студенный сылдьар каникулум кэмигэр үлэлиир этим. Аха. Чэ, аныгыс сылыгар буллаҕына аны бээлэрин ыҥырдылар. Аха, биһиэхэ үлэһит наада, кэл диэн. Практикалана сырыттахпына тиийэн илдьэ бардылар тыаҕа. Уу, мин үөрэнэ кытары барыстаҕым дии. Аха, барыстым. Уже били туох курдук. Онтон буллаҕына үһүс сылбар эмиэ практикалана сырыттым. Эмиэ тиийэн ыллылар практикалана сырыттахпына. Аны буллаҕына туох баар буолааччынна. Алгысчыт хэп, алгысчыт аны буллаҕына Нар үөрэн үөрэ-үөрэ кэлээччи ныбыллана оо оҕобут кэлэн бу тыын бу сир тыына сымнаабыт аҕай диэн тыллаах буолааччынар. Аха. Аны буллаана маннык ото Маннык түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Бес сыл үлэлээбитим тухары хасыар даайы түүнүн тымныы бо тыаҕа ну били туохтаах сылдьабыт угиин кэтэ сылдьабыт хэп этэрбэстээх хасыар даайы турдахпына этэрбэһим иһигэр ол угим иһигэр кэмпиэт эбэтэр эриэхэ оннук кытар буолааччы нар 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 вообще хайыны быһа дьарбылаам ди май бүтүөҕүттэн чэ июньтан аха сентябрька диэри сылдьааччыбын хас күн аайы оннук Холобура, били, хантан ылара эбитэ буоллара диэбит курдук. Ата олох кэмпиэтэ суох буллаҕына, туох эриэхэ хатар угааччы. Хас да штука икки өттүгэр. Онно буллаҕына, били, хотторбутун иин ыйыыр буллахпыт тоһоҕоҕо. Онно яатахпына тугу хайаабыт буолааччы. Семечка. Семечка укпут буолааччы, туох укпут буолааччынна. Били шишка бар ди, харыйа гиэнэ. Ол шишка семечкэлэрдээх били хадэр маннык кынат курдук. Ол оннук ыныр кэлбээх укпут буолааччы. Туох угара эбитэ буоллара билбэтим диэбит курдук. Аха. Ол оннук случай баар буолааччы. Нубуллааны тугу истээччибин наһытаарын утуйарым аҕананаар дүҥүр тыһыырын. Туохтан арҕааттан маннык тыһан устан киирэр тыаһаан звуга. Истэҕин таайын диэн ыйытааччыбын. Оо, иин дииллэр. Тыһыыр дитибин, дүгүр диибин. Ээ, чэбитэрээн диэччи. Диэччилэр да, онно үлэлиир дьоннор. Хас сыл, икки сылым быһылааҕыта, ха, алтыга үлэлээбитим. Туохха бардылар. Бээ-бээбитин маннык туох выходной курдук кыгытааччыбыт. Район центрыгар диэбит курдук. Били дьиэлэргэр баран кэллиннэриин диэбит курдук. Ким дэриэбинэҕэ олорор дэриэбинэтигэр баран кэлээриин диэбит курдук. Аха, ол биир уоллуун хааллыбыт. Биһи хаалыахпыт, иһи баран сынньанан кэлиҥ диэн, аныска биһи барабыт диэн. Аха. Оннук хааллыбыт. Уну бастакы түүммүт. Чааттыбыт наараҕа. Аха, утуйарды ыһыттыбыт. Ону били уже утуйан эрэбит. Где-то түүн икки аҥаар ыйын чаас быһыылаах этэ. Арай ааммытын дон-дон-дон олох түннүк халыбырыар диэри тоҥсуйдулар. Уа, ким айылаабыт оллара диибин. Аны туохпар ол напарникпар этэр буллаам дии туран арыйыы утуйалым что ли диибин. Мин турбаппын диибин. Аха. Бата били кыахпын хин билэр буллаам дии. Эр киһим бир күүстээх буллаа дии да. Аха. Дьахтар хин бир төһө да аны киитирэйини өйүнэн күүстээх буолбутун иһин эр киһи курдук күүһэн биир аҕыйах диэбит курдук һэ туруй туруй арыйыы диибин тохтоо диир таҥна олоробун чэ короче анараа өттүттэн били ширма это туох курдук истиэнэ курдук бар була перегородка курдук һэп ол кэннигэр утуйа буллаа дии наараҕа аха давай тураҥҥын арый диэтим аны ынырыктык тоҥсуйар олох айманар курдук аны мин куттанар буллаам дии ол аайы түннүк аттыгар атамын түннүгүм олох ууллан түһүөх курдук һэп Туран арыйдан дорообо диэтэ. Ху хата киһи уһулаах диэн аата. Дорообо, дорооболостулар аха. Түөрэ кэпсэтэллэр, миэхэ иһиллибэт, били просто бум-бум-бум ойон курдук иһиллэр. Костюматтан чай оргутан эрэр, иһилтан эрэр диэбит курдук хэп. Аха. Аны ол хаана били газ балломмут бүтэн туохха хайыыр этибит. Уокка оттор этибит. Чайбитин иин өрөр аспытын астынан һылтар игин этибит анна. Аха, чэ, аны чэ чэй өрүннүлэр, тугу кэпсэттилэр, мин ол тухары били утуйар ки туйбат иккардына сытабын. Онтон буллаана туохпун арыйан киирдэ. Били штораны хабыллан турар булла дии. Чэ, покаларын инде баран киирдэ быһылаах. Да, Ната ин диэтэ. Тугу ин диэтим. Абаһалар бит хамаан дьаллар эбит диин диэтэ. В смысле диэтэҕим дии. Туохтар эбит, Өлүөхмэ таксистара эбит, һэ. Аны буллаана били туонан айаннылар буллаа дии өрүһүнэн айаннаан иһэн киһи хааман дьарын көрбүттэр эбит улахан бай киһи маннык ити дьиэлэр туохтарынан биһи бэриккэ олорор буллахпыт дии аха дьиэлэр аттыларынан ээ бу дьоннор хата утуйа иликтэр эбит киирэн так принято тыаҕа кэлбит дьоҥҥо иһин биир чэйдитэҕин хайыыгын диэбит курдук һэ аха это правило диэбит курдук аха аны буллаана ол иһин тоҥсуйан киирдэхпит дии диир били утуйа иликтэрэ буолуо диэн холобура ким да хуоҕа эбит олларын наһаа тохтуу хатыы хуоҕа этибит диэбиттэрэ утуйа иликтэр диэн тохтоон чэй иһэн сынньанан бардыбыт диэтилэр диэтэ эс диибин даһа чахчы диэтэ аны тэбиһитин эрэ тыыппатын ырыттын диэтэҕим дии Оннук курдук ол биэрэккэ хаама сылдьар киһини көрбүттэр эбит биһи утуйа сыттахпытына. Туохха Батамаай диэн дэриэбинэ баар һэп. Ол өрүс нөҥүө. Онно буллаҕына, ото биһи дэриэбинэбит туоҕа буллаа дии, сайылыга диэбит курдук буллабыт да. Ону киһи олорбот этэ, чэ билигин олорон хаалаан эрэллэр һэп. Сайылык курдук турар этэ буллаа дии. Аны биир эмэ тыгал баар буолааччы, и то баар буоллахтарына. Аны биһи буллаана бэйэбит дэриэбинэбиттэн биэликкэ олорсоммут туоҕунан барааччыбыт. Мариналыы тиийээччибит. Чэ оннук чэ Малиналыы хайын аайы барар буоллахпыт дии, хайыҥҥа хайын хаста да барааччыбыт оннук. Чэ онно тиийдибит, малиналаан бүттүбүт, аны обычно малина хомуйан им бараммыт били куйаас баай буоллаҕына хөтөллүү киирээччибит. Аны ол туохтарга малиналаан бүтэн бараннары китиитэ киирэн чэйдээтибит, ол онно олорор дьоҥҥо. Онно олорор дьоҥҥо киирэн чэйдээтибит, мин туалекка таҕыстым, туалеттан тахсан иһэммин арай туох иһиттим мас хайыта турар тыастарын иһиттим һээт хайдах хайдаҕай диэтим манна биир эрэ ыал олорорбут да диэн буолла аны иһин тэйиччи хос ол мас хайытар тыас иһилиннэ хараҕым кытыттан көрдүм киһи турар туохтаах маннык брезентовай курдук туохтаах хонноох пальто курдук һэ хайта турар төбөтө көстүбэт Хайдах-хайдаҕай диибин. Наһаа куттанным, онно сүүрэммин тиийдим. Онно буллаана, онно олорор чычаа аттаҕым дии. Манныы көрдүм диэн. Ээ, ити киһи көстөөччү диэтэ. Простой байдык воспринимайдаата. Чахчы баар эбит. Аны онтон туох диэтэ, бэйэтэ кэпсээтэ миэхэ. Арай биирдэ ынахпын ыллырдым диир. Ото ынахтарын иҥитэр барыта көһөн барааччылар кинилэр. Хайылыы. Аһычы баабалааччынна. Олох хаамай ылаастык анныыбын ол кэмнэри диэбит курдук. Били туохтук кэпсээтэ, ол төбөтө суох киһини көрдүм иин диэбиппэр. Ээ, ити киһи баар манна эйиэхэ эмиэ көһүннэ дуо диэн аны бэйэтин туоҕун кэпсээтэ. Бэйэтигэр буолбут түгэни ол төбөтө суох киһини кытары. Арай биирдэ ынахпын ыылордум диир. Арай ынаҕа буллаҕына били туох хымнаҕас баайынаҕа эбит һэп. Арай ол ол күн олох тэбиэлэн да тэбиэлэн буолар үһү. Хайдах хайдаай диэн хайыыр үһү. Хайдах хайдах тэбиэлин аны били ыыларын туох аннынан көрбүт үһү ол. Илиитин аннынан ынах аннынан көрдөҕө дии. Ынаҕын төбөтүн тутан аҕай турар үһү. Ол төбөтө суох киһи. Аны ынаҕа били хииргэнэн тэбиэлин тэбиэлин буолар үһү чэ. Аны үүтүн ол бараҕан барата дьиэтигэр күүрэн киирдэҕэ дии. Анны курдук случай бар. Ол киһини элбэх киһи көрбүтэ. Эбит, оказывается. Биэрии бүтүүтэ эһиги комментарийдарга хаалларбыт түбэлтэлэргит урутааччы кэпсээни буолан киирэллэр. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр дирекка миэхэ суруйуоххутун сөп. Өскөтүн эн түбэлтэлэргин хаҥа биэриигэ кэпсиэххин баҕардаххына, Камахана почтатыгар суруй уонна аныгыс биэриигэ ыалдьыт буол. Нам улууһугар Таастаах диэн дэриэбинэҕэ буолбут түбэлтэни суруйарга ананным. Мин бэйэм аһаҕас эттээхпин. Араас күлүктэри көрөбүн, атын куоластары истэбин. Туох эрэ куһаҕан буолаары гыннаҕына, хаамыынан эппинэн чувствуйдуубун. Онон араас ону-маны барытын көрбүтүм. Оннук курдук кыра сылдьан, күһүн дэриэбинэҕэ оҕолор буолан түүн күлэйдии тахсар этибит. Биир түүн оҕолор буолан, ыһыахтыыр сирбитигэр баран, сарсыһылаах онньуохха диэн буолла. Мэниктии-мэниктии, күлсэ-күлсэ тиийдибит. Аны Таастаах ыһыахтыыр сирэ чуп-чугас турар дэриэбинэттэн, өссө ол ыһыахтыыр сирбитигэр хүрбэ 30 миэтэрэ тэйиччи киһи уҥуохтара бааллар. Чэ онтон икки көрдүүр киһини таллыбыт уонна састыбыт. Оҕолор бары саһа бардылар ойуурга. Онтон мин тоҕо эрэ соҕотох барбытым, тоҕотун билбэппин. Беседка булан иһигэр киирэн муннугар саһан олордум. Ким эрэ хаамарын иһиттим. Ыйааһыннаах баҕайы, бытааннык хаамар. Ону көрдөөччүлэр сылдьаллар быһыылаах диэн санаатым. Ол олорон оҕолор буллахтарына соһутабын диэн. Этим тоҥон хаалла, хааным бытааран хаалла. Ол хаамар киһим беседка тула үстэ-түөртэ эргийдэ. Хайдах-хайдаҕый диэн санаан баран, өҥөйөн көрдүм. Дьэ, доҕоор, онно хап-хара таҥастаах, бөхчөйөн турар иччини көрдүм. Ынырык улахан, 2-3 метр уһуннаах уонна улахан баҕайы сахалыы быһахтаах, уп-уһун баттахтаах уонна сирэйэ көстүбэт этэ, кэнниттэн турар этэ. Ол кэннэ олох сатаан хамсаабат буолуохпар диэри куттанным. Саҥарбакка олордум куттанан. Харахпын уонна кулгаахпын саптан баран олорбутум уонна оннук олордохпуна ким эрэ хаһытаабыта. Харахпын аспытым, табаарыһым кэлэн ыйытар: «Хайа туох буоллун?» диир. «Тоҕо олороҕун? Оонньоон бүттүбүт» диир. Олох куттанан тугу да хаҥарбатаҕым. Оҕолортон ыйыппыппар, ким да көрбөтөх этэ.